je l'ai trouvé, le bonheur ineffable. Je suis sauvé, aux joies inexprimables. Tous mes péchés sont effacés, le sang de Christ me lave. Les jours des larmes sont passés, je ne suis plus esclave. Oh quel bonheur d'avoir Jésus pour maître, oh mon sauveur, mon seul sauveur, à toi seul je veux être. Tu vas briser, puissant vainqueur, du mal la tyrannie, affranchissant mon pauvre cœur et me donnant ta vie. Dans ton amour, tu m'as cherché, errant bien loin du Père. Tu m'as sauvé de mon péché, tu fis de moi ton frère. Et maintenant et pour jamais, sous ton joug je me plie, je ne puis vivre désormais, Jésus, que de ta vie. Ah, laissez-moi chanter mon roi, oui que toujours je chante. Jésus n'est-il pas tout pour moi, gloire à sa croix sanglante. Sans se lasser jour après jour, il m'aime encore. Comment répondre à ton amour? Je crois, j'aime et j'adore. Nous te cherchons en vain. Tu sembles bien absent de ce monde de mots et d'images, ville pleine d'humains, de maisons et de solitude. Tu sembles bien absent, inaperçu, impuissant à changer le cours de ce monde, toujours caché derrière les choses, sans visage nulle part et sans nom. Lent est notre cœur et sans intelligence. Aveugles, nos yeux ne te reconnaissent pas, étranger ici à Jérusalem, homme qui marche avec nous, parole qui réchauffe notre cœur, main qui rompent le pain, ami dans le soir qui tombe. Tu es là, Seigneur, reste avec nous. Nous t'en prions. Mon frère, ma sœur, écoute-moi. C'est vrai, tu te sens bien impuissant, tu es fatigué de tout et surtout de toi-même. Mais souviens-toi, quelque part dans le vieux livre, il est écrit « Va avec la force que tu as ». N'est-ce pas Dieu qui t'envoie? Tu n'as que la force que tu as, mais va quand même. Cette force t'est donnée par celui qui met en mouvement le soleil et les autres étoiles. Elle doit te suffire, elle te suffira. Il te faut apprendre à être pauvre et à marcher avec peu. Il te faut croire avec peu de foi, espérer avec peu d'espérance et aimer avec un peu d'amour. La plante doit apprendre à pousser là où elle a été semée et avec ce qu'elle a. Elle ne choisit pas le terrain, mais elle l'utilise. Certes, c'est vrai, elle ne peut pas changer le monde, mais la plus humble pâquerette peut fleurir son arpent de terre. Prépare ta journée de demain comme si c'était la dernière que tu aies à vivre sous le soleil. Alors elle sera peut-être la première d'une vie nouvelle.
Tu as peu de possibilités, certes, mais elles te suffisent. Pose ta pierre. Ainsi tu contraindras Dieu à construire la maison. Sème ta graine. Dieu devra bien la faire pousser. Pense le blessé. Il faudra bien que Dieu le guérisse. Alors un jour bientôt peut-être, la porte entr'ouverte de ta maison laissera passer tant de silence qu'il recouvrira les amertumes du jour, tant de lumière qu'elle envahira les ombres et les tristesses, et tant d'amour qu'il n'y aura plus ni cri, ni clameur, ni souffrance. Le Seigneur passe. Ouvriras-tu quand frappe l'inconnu? Peux-tu laisser mourir la voix qui réclame ta foi? Le Seigneur passe. Entendras-tu l'Esprit de Jésus-Christ? Il creuse en toi la pauvreté pour t'apprendre à prier. Le Seigneur passe. Éteindras-tu l'amour qui purifie? Vas-tu le fuir et refuser d'être l'or au creuset? Le Seigneur passe. Entreras-tu dans son dernier repas? Rappelle-toi que parce qu'il est donné, il accueille ta mort. Le Seigneur passe. Oseras-tu lancer ton cri de joie? Christ est vivant, ressuscité. Qui voudra l'héberger? Le Seigneur passe. Attendras-tu un autre rendez-vous? Pourquoi tarder? Prends avec lui le chemin de la vie. Le Seigneur passe. Nous lisons dans le livre de Michée, le chapitre 3, les versets 1 à 12. Et je dis, écoutez donc, chefs de Jacob, magistrats de la maison d'Israël. N'est-ce pas à vous de connaître le droit? Vous qui haïssez le bien et aimez le mal, qui arrachez la peau de dessus les gens et la chair de dessus leurs os, ceux qui mangent la chair de mon peuple, qui leur raclent la peau, qui leur brisent les os, qui les découpent comme chair en la marmite, comme viande au fond du chaudron. Quand ils crieront vers le Seigneur, il ne leur répondra pas.
Il leur cachera sa face en ce temps-là, à cause des crimes qu'ils ont commis. Ainsi parle le Seigneur contre les prophètes qui égarent mon peuple. Peuvent-ils mordre à belles dents? Ils proclament la paix, mais à qui ne leur met rien dans la bouche, ils déclarent la guerre de Dieu. Aussi pour vous c'est la nuit, plus de vision. Pour vous ce sont les ténèbres, plus de divination. Le soleil se couchera sur les prophètes, le jour sur eux s'assombrira. Honte sur les voyants, confusion sur les devins. Ils se couvriront tous la barbe, car Dieu ne répond pas. Moi en revanche, grâce à l'Esprit du Seigneur, je suis rempli de force, d'équité et de courage pour révéler à Jacob sa révolte et à Israël son péché. Écoutez donc ceci, chef de la maison de Jacob, magistrat de la maison d'Israël, qui avait le droit en horreur, et rendait tortueuse toute droiture, en bâtissant Sion dans le sang et Jérusalem dans le crime. Ces chefs jugent pour un pot de vin, ces prêtres enseignent pour un profit, ces prophètes pratiquent la divination pour de l'argent. Et c'est sur le Seigneur qu'ils s'appuient en disant « Le Seigneur n'est-il pas au milieu de nous ?» Non, le malheur ne viendra pas sur nous. C'est pourquoi à cause de vous, Sion sera labouré comme un champ. Jérusalem deviendra un monceau de décombres, et la montagne du temple une hauteur broussailleuse. C'est la colère du prophète, les grandes colères prophétiques. Terrible, un Dieu qui va jusqu'au bout, à la dernière extrémité, mais qui à la fin se révolte, profondément en colère, furieux contre ce peuple à la nuque raide. Et surtout contre ces malversations, ces prophéties par intérêt. Tout cela, le Seigneur ne le veut pas. D'abord son propre intérêt, monnayer ses talents. Le Seigneur ne le veut pas. Et surtout, ce qu'il ne veut pas, c'est le rendre complice, caution, alibi de ceux et celles qui se servent de lui pour soi-disant dire le droit et la justice. Voilà ce que j'entends dans ce passage. Que le Seigneur vous éclaire dans cette lecture, dans cette écoute, et qu'il trace ce chemin avec vous pour demain.
Nous prions. Quand je dormirai du sommeil de la mort, c'est dans ton sein que je reposerai. Sur ceux que j'aime et que j'aurai laissés, sur ceux qui me chercheront et ne me trouveront plus, sur les champs que j'ai labourés, tu veilleras. Ta bonne main réparera mes fautes. Tu feras neiger sur les empreintes de mes pas égarés. Tu mettras ta paix sur les joues évanouies, passées dans l'angoisse. Tu purifieras ce qui est impur. Ta volonté, mon espérance, mon lendemain, mon au-delà, mon repos et ma sécurité. Car elle est vaste comme les cieux et profonde comme les mers. Les soleils n'en sont qu'un pâle reflet, et les plus hautes pensées des hommes n'en sont qu'une lointaine image. En toi je me confie, en toi je remets tout. Amen. Charles Wagner.